بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسولنا الأمين وعلى آله وصحبه الطيبين الطاهرين، وعلى من اتبع سنته واقتدى بهداه إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم أرنا الحق حقا وأعنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وأعنا اجتنابه. أما بعد. Лакха сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. ТӀех хаза масал дара шуна АллахӀан элчанехь шух АллахӀе а, эхартан дене а сатуьйсуш хиллачунна а, иштта дуккха а АллахӀ хьехош хилла волчунна а. Имаму СаӀдис, шайху СаӀдиса хӀокху аятан тафсир дечу хенахь хьахдо: Делан элчанера я цхьа муьлххачу адамигара масал эцаргахьа, и масал шина кепара хуьлуш ду аьлла. Дика масал ду, вон масал ду. Дика долу масал, иза Делан элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀаьхьавазар, цуьнгара масал эцар, иза ду. ТӀаккха иштта Делан элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀаьхьавезаш волу стага, цуьнгара масал оьцуш верг, иза АллахӀигара сийлалле кхочуш волчу некъана тӀеваьлларг ву иза. Делан элчан суннатан тӀаьхьавезаш волу стага, цуьнгара масал оьцуш верг, иза АллахӀ Ӏазза ва Джалла и сийлалле вуьгуш волу некъа тӀехь ву иза. АллахӀигара сийлалла иза хӀун ю? Хьо АллахӀ Ӏазза ва Джалла нийса хилла болчу некъа тӀе нисвар. ТӀаккха иштта и дика хилла долу хӀара масал, хӀокху масалах тасавелларг, Делан элчанера, Ӏалайхиссалату вассалам, оцу масалех тасавелларг, цунна тӀаьхьавезаш хилларг, иза уггар хьалха АллахӀе, цуьнан эхарте сатуьйсуш верг ву иза. ТӀаккха шегахь долуш долчу, цуьнгахь долуш долу иймано, иштта АллахӀах кхераро, тӀаккха АллахӀе йоле сатийсаро, АллахӀе Ӏазапах кхераро, иза кхин тӀех чӀогӀа чӀагӀво цо иза, кхин тӀех чӀогӀа сутарво цо иза Делан элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, суннатан тӀаьхьавазарна. Кхечуьнгара масал эцар, Делан элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, суннатан дуьхьал догӀуш долу хӀумангахь. Иза вон хилла долу масал ду. Делан элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен заман чохь мушрик нахига АллахӀ цхьаъ варе дуьйлайша, шайна тӀаьхьадазайша аьллачу хенахь, цара муха жоп делла? Цара хьаэцна долу масал хӀун дара? إنا وجدنا آباءنا على أمة وإنا على آثارهم مهتدون. Тхуна тхайн дайша цхьана дин тӀехь карийра аьлла-кх цара. Церан асаршна, церан ларшна тӀаьхьадезар ду тхо аьлла. ТӀаккха оцу ширк деш хилла болу, тилар чохь хилла болу, шайн дайшкахь карийна долу хӀума, оцунна тӀаьхьа дезар ду шаьш аьлла цара. Вон хилла долу масал дара цара эццарг. Делан элчангара, Ӏалайхиссалату вассалам, уьш декъала хиларе буьгуш болу масал Ӏадда а дитина. ТӀаккха иштта Делан элчан суннатан тӀаьхьавазаро, цунна тӀаьхьавазар оццул дукха нах а дуьхьал бевлла боллушехь, цо гойтуш дерг хӀун ду? Делан элчан суннатан тӀаьхьаваьзна волу стага, иза цуьнан ийман цо бакъдина хилар. Цо шен ийман бакъдина хилар, тӀаккха цуьнан йоккха Ӏалашо хилар, АллахӀ реза хиларе кхачархьама. Иза кхоьруш ца хилар шена хир долуш долчу зенах. Ша Делан элчан суннат тӀехь иза чӀагӀвелла дӀавоьдучу хенахь, цхьа а шеко йоцуш муьлххачу бусулба стагана хаа дезаш ду, ша даиман паргӀатонехь вехар воций. Ша даиман тӀаккха дикачу дахарехь вехар воций. АллахӀ Ӏазза ва Джалла тайп-тайпана агӀора зуьйр ву иза. Иза суннат тӀехь лаьтташ мел ву, иза дин тӀехь чӀагӀвелла мел ву. Иза нах а дине кхойкхуш мел ву, Делан элчан тӀаьхьабазаре и кхойкхуш мел ву, тайп-тайпана баланаш тӀебогӀур бу цунна. Шен и баланаш тӀебогӀур боллушехь, наха шен дуьйцур долуш долу хӀуманашха цунна бала ца хуьлуш, цо шен ийман бакъдо оцу кепара. Иза и Делан элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, суннатан тӀаьхьавазаро цо хӀун гойту вайн тӀаккха юха? Иза АллахӀа сийлалла цунна дина хилар. АллахӀа иза кхин чӀогӀа сийлалле хьалайуьйш хилар гойту цо. АллахӀ реза волчу некъа тӀехь иза волан дера. Иштта суннатан тӀаьхьавазар, оцу суннат тӀехь чӀагӀвалар бусулба стага, иза далил ду хьуна, иза декъала хилла хилар. Иштта иза доккхачу дикане кхаьчна хилар а. ТӀаккха лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: «ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما». АллахӀана, элчанана муьтӀахь хилла верг боккха хилла болчу толамехь ву хьуна иза. Боккха хилла болу толам баьккхина хьуна цо, боху лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала. Имаму Зухрис аьлла-кх, имаму Зухриса, шайн дӀабахана хилла болу Ӏелимаш наха олара аьлла, бусулба стаг динах тасавалар, тӀаккха иза суннатах тасавалара, иза декъала хиларна билгало ю хьуна аьлла. Иштта массарна хезна дош ду имам Маликс аьлла долу, АллахӀ реза хуьлийла цунах: «السنة سفينة نوح». Сунната иза Нухьи, Ӏалайхиссалам, хӀордкема ду иза аьлла. «من ركبها نجا». Оцу хӀордкеман тӀе хьалаваьлла хилларг иза декъала хир ву, амма оцу тӀе хьала ца волуша юьстахваьлла хилларг иза хин бух хир ву иза, дакъазвер ву иза бохург ду иза. Цундела Делан Элчан суннатан тӀехь вазара, иза и дац шуна, со Делан Элчан суннат тӀехь везаш ву бохуша, къамел дарца хуьлуш дац шуна иза. Делан Элчан суннатан тӀехь вазара муьлххачу хьолехь хила дезаш ду иза. Муьлххачу хьолехь, халонехь волчу хенахь а, аьттонехь волчу хенахь а. Иштта имам Ахьмадигара дуьйцу, имам Ахьмада элира аьлла: «وليس ينبغي أن نتبع رسول الله عليه الصلاة والسلام في الرخاء ونتركه في الشدة». Вайна там болуш дац шуна вай Делан Элчан суннатан тӀаьхьадазар вай паргӀатонехь долчу хенахь, вай халонга кхаьчча, вай иза Ӏадда а дуьтуш. ТӀаккха тахана нахана хаа дезаш дерг хӀун ду? Ша бусулба ву бохуш лелаш волчу стагана хаа дезаш дерг хӀун ду? Вай кхул хьалха а дуккха а ма-дийццара, вай муьлхха боккхуш болу ког а, вай муьлхха боккхуш болу ког, иза Делан Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, суннатца богӀуш буй техьа я бац техьа аьлла хьаьжна бен ма и баккха мегаш ца хилар. Тахана суна оцу суннатан тӀаьхьавазар я Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, гина вайна битина болу некъ а, иза тахана вай заман чохь маслахьате ца хетаро цхьаболчу нахана. И бохург дац, иза Ӏаддитта бакъо ю цунна. Тахана вай халонехь ду, вай гаттонехь ду. Тахана вай керста нахана юкъахь Ӏаш ду, вай дош ала ницкъ бац бохуша, Делан Элчан суннат Ӏадда а дуьтуш, кхечу наха шайна гайтина долу хӀума а лелоша, юха вай паргӀатоне девлча, вай тӀаккха лелор ду цуьнан суннат, тӀаккха лелор ду вай АллахӀан шариӀат бохуша къамел дар, иза доккха тилар ду иза. ХӀунда аьлча оцу кепара кхетамца цкъа а декъала хиларе я цкъа а дуьхьана паргӀатоне кхочур вац бусулба стаг. Кхочур ву, тахана цхьаболу тӀагӀучу ма-кхаччара. Цаьргахьа цхьа кӀеззиг йолу хен чохьа паргӀато, тӀаккха аьтто церан ма-хиллара. Амма АллахӀ реза волуш волу дахаре-м кхочур вац иза оцу ойланца. Муьлхха а хьо халонехь валахь, аьттонехь валахь а, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, вайна гайтина дерг, оцунна тӀехьа чӀагӀвала вуьйш ву бусулба стаг. ТӀаккха иштта Делан Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀаьхьавазаргахьа уггар чӀогӀа долчунаха цхьаъ ду, иза цуьнан сий лардар. Делан Элчан сий лардара, иза уггар чӀогӀа цуьнан суннат лардараха цхьа дакъа ду иза. Абу Саламат ибн Ӏабдуррахьманца дуьйцу, Делан Элчан асхьабаша, радияллаху Ӏанхум, уьш бацара хьуна, боху цо, мунхьарифина ва ла мутамавитин. Делан Элчан асхьабаш бацара хьуна цхьа юьстах а бевлла Ӏаш, цхьа белла нах санна бацара хьуна уьш, бах цо. Ва кану ятанашадуна ал-ашӀар, шайна юкъахьа шаьш бисинчу хенахьа, вовшах бистхуьлучу хенахь байташ олара цара, шайн жахӀилия хилла йолу заман чохь хилла долу цхьадолу къамел дийцара цара, къа долуш долу хӀума доцург. Амма, فإذا أراد أحدهم على شيء من دينه دارت عماليق عينيه. Амма церан динан цхьаъ тӀекхуьучу цхьаъ хилча, я Делан Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан сийна тӀекхуьучу цхьаъ хилча, церан хьал муха хилар, бах цо. Дукха оьгӀазгӀо и бӀаьрг чугӀалара и кӀай агӀо Ӏаркъал йолара церан, боху цо. Оццул чӀогӀа стаг хьераваьлча муха хуьлу, иштта оццул чӀогӀа оьгӀазгӀора уьш, бах, нагахь санна шайн дин тӀекхуьучу цхьаъ шайна хаавелча. Иштта хилла пайхамаран асхьабаш. Шайна юкъахь долуш долу хӀумангахь, я кхиболу нахана царна шайн личный долуш долу хӀуманашкахьа, уьш цхьацца паргӀатонехь хиллехь, паргӀатта цара иза тӀелоцуш хиллехь, я мух далахь а и юкъаметтиг лелош хиллехь, амма дин тӀе кхевдаш цхьаъ хилча, я Делан Элчан сий тӀе кхевдаш цхьаъ хилча, уьш чӀогӀа оьгӀазгӀора. Боккъалла а чӀогӀа оьгӀазгӀора уьш. Пайхамар асхьабашкара вайн деана дуккха дийцарш ду, Делан Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, сий тӀе кхочуш цхьаъ хилча, цара муха гойтура шаьш. Масалан, церах цхьа хьадис ду Джабир ибн Ӏабдуллахьас дийцина, АллахӀ реза хуьлийла цунна, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла хилла-кх: «من لكعب بن الأشرف فإنه قد آذى الله ورسوله». Мила ву шуьха КаӀб ибн ал-Ашрафа сацор волуш, и вуьйр волуша, боккъала АллахӀана а, цуьнан элчана а, тӀаккха тӀе харцо кхуллуша, царна луьйш ву-кх иза аьлла. ТӀаккха эццахь Мухьаммад ибн Маслама хьала а иккхина, цо аьлла-кх: «ХӀай Делан элча, хьуна лаьий ас и вен, лаьий хьуна?» аьлла-кх цо. «Лаьа шена», аьлла Делан элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Цул тӀаьхьа вайна ма-хаъара, и деха дийцар ду иза, цо цхьацца Ӏеха а веш иза, вийна-кх цо иза. Дика ду кхузахь-м хӀара дийцар-м Делан элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ша ала аьлла, и шена луьйш хилла волу стаг вейтина. Амма кхин дуккха дийцарш ма ду пайхамар асхьабашкара, цара я Делан элчане, Ӏалайхиссалату вассалам, хатта ца хоттуш, я цхьанне кхин болу баккхий хилла болу асхьабашка хатта ца хоттуш, шайна Делан элчан луьйш стаг гича, цуьнан сий тӀе кхуьйсуш цхьаъ гича, ойла ца еш, цара шаьш деш дерг дина хилар, уьш байъина хилар. Церах, масалан, цхьа дийцар ду, тӀаккха бӀаьрзе хилла волу цхьа Делан элчан асхьаб хилла, сахьаби хилла. Цуьнан лай хилла, и цуьнан лай я цуьнан берийн нана хилла. Делан элчан луьйш хилла иза, яппарш еш хилла цо цунна. Цкъа а, шозза а цо цуьнга Ӏад Ӏе ма дийца аьлла, дов дина, човхийна, сацийна хилла иза. ТӀаккха цул тӀаьхьа боху цо цхьана буьйсанна, цхьана буьйсанна юха а йолаелира иза Делан элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, ле. ТӀаккха ша хӀун дира боху, бӀаьрзе хилла иза цунна, шен, масалан, бӀаьрса долуш верг санна, шайна ма-хеттара сацо ницкъ кхочуш хилла иза. Ша бӀаьрзе хилар бахьана долуш, цо хӀун дина, урс хьа а эцна, цунна юххе а вахана, и урс гай тӀе а гӀортийна, ша дӀа тӀевижина, тӀетаӀийна цо, иза йийна цо. ШолгӀачу дийнахь и хӀума гӀарадаьлла, юха Делан элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хаьттина-кх, мила вара и гӀуллакх динарг аьлла, мила вара и зуда йийнарг аьлла. ТӀаккха оцу нахана юккъехь бӀаьрзе волу хӀара пайхамар асхьаб хьалагӀаьттина, цо аьлла-кх: «ХӀай Делан элча, ша вара иза», аьлла цо. Баккъалла шеца кхидолу, дуьненан дахарангахь кӀеда-мерза яра иза. ТӀаккха суна жовхӀар санна шиъ доьзалхо вина цо, амма и хьуна лерра, и чӀогӀа лаца лора шена. Цундела селхана буьйсанна и юха а хьуна ле йолаеллера, тӀаккха ша кхин Ӏа ца ваьлла, иштта йийра иза аьлла. ТӀаккха Делан элчано аьлла-кх, Ӏалайхиссалату вассалам, нахе аьлла-кх цо, тешалла делашне аьлла-кх цо, тешалла делашне, баккъалла цуьнан цӀий хӀадар ду шуна аьлла. Мах болуш дац шуна цуьнан цӀий аьлла. Иштта пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цо дина хилла долу хӀума, иза къобалдина-кх цуьнгара. Муххале, и цо Ӏанийна хилла долу и цӀий, иза мах болуш цӀий дацара шуна аьлла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Цул а соьга хаьттича, хаза а долуш, чӀогӀа масал долуш дийцар ду. Бухари, Муслим чохь деана хьадис, тӀаккха Ӏабдуррахьман ибн Ӏавф дийцина хьадис ду иза. Ӏабдуррахьман ибн Ӏавф боху, Бадар гӀазот долчу хенахь бусулбанех эскар магӀарахь лаьтташ вара ша, шена аьтту агӀо, аьрру агӀо хьаьжира ша. ДӀахьаьжча, шена юххехь цхьа жима ши къонах вара, жима ши кӀант вара. ХӀинцца кхиъ волавелла. Цхьаболу Ӏеламнаха ма-аллара, 15-16 шо долуш ши кӀант хилла уьш. Уьш шена юххехь гича, ша ойла йира-кх боху, ша сатесира боху цо, цхьа жима ондо шиъ валар-кх суна юххехь аьлла. И бохург ду, шена мостагӀа тӀелеттачу хенахь, ша ларош ца хилахь, шена юххехь волу накъосто гӀо дийр дара-кх шайна аьлла, онда верг цхьаъ хилча. ХӀорш шиъ ду гӀийла волуш, ду жима волуш, цхьа жима ондониг валар-кх суна юххехь, элира ша боху. ТӀаккха цул тӀаьхьа церан шиннах цхьамма шена куьг тоьхна элира боху: «Я Ӏам, — аьлла, — ваша, Абу ЖахӀал вевзий хьуна?» — аьлла. «Вевза шена», — элира цо, — «хӀун лаьа шу хьо цуьнгара?» ТӀаккха оцу кӀанта аьлла-кх цуьнга, шена хезира Абу ЖахӀала Делан элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, луьйш вара аьлла. «ВаллахӀи, — аьлла, дуй биъна-кх цо, — нагахь санна суна иза гахь, لئن رأيته لا يفارق سوادي سواده حتى يموت، حتى يموت الأعجل منا», — аьлла. «ВаллахӀи, нагахь санна суна иза гахь, со цунна юххера дӀавер ма вац, тхой шиннах шен Ӏошалла хьалхо я ган валлалц», — аьлла. ТӀаккха ша тамаш бира боху оцу жима къонахчо аьлла долчу дешнан. Юха а юххехь волу вукхо, иштта цо санна куьг тоьхна, цо аьлларг элира шайга боху. Цул тӀаьхьа аьллачу хенахь жима хан елира, жима хан ма яьллина, шена Абу ЖахӀал гира боху цу нахана юкъахь шен тӀера оба текхош лелаш. ТӀаккха ша элира бах цуьнга: «И догахь ву шуна аша шимма вуьйцуш верг, и ву шуна и Абу ЖахӀал», аьлла. И ша ма-аьллана, и шиъ сихвелла шайшинна тур даьккхина чу хьаьдира цунна, чу хьаьдда цара шимма, шиммо и шайн тур тоьхна вийна вахьавиллира цара иза. Юха цул тӀаьхьа Делан Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, и шиъ тӀе а вахана, тӀе а вахана Делан Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, дийцина-кх цара шимма, и шаьш шимма динарг, яъни Делан Элчанна сий лардеш. ТӀаккха Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хаьттина-кх цара шинга: «Муьлхачо вира аша шимма иза? Шу шиннах и вийнарг мила вара?» аьлла. ТӀаккха и шиъ хӀора ша-ша вийра бохуш хилла. ТӀаккха Делан Элчано аьлла-кх, Ӏалайхиссалату вассалам: «Аша шимма шайшинна оцу тураш тӀера, оцу шайшинна тарш тӀера цӀий дӀа ма ца даьккхина аша шимма?» Ца даьккхина шаьш. «Хьагайтал», аьлла, цара шингара и ши тур хьа а эцна, хьажа-хьажа, аша шимма шиммо вийна шуна иза, элира Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Иштта оццала Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, луьйш хилла болу нах шайна хаабеллачу хенахь, жима ши къонах вара уьш, цхьаьнниг а аьлла дац цара шимма шаьш и вен гӀерташ хилар. Делахь шайна иза ца вовзар бахьана долуш, шайна юххехь нисвелла волу, воккха хилла волу сахьабичуьнга хаьттина цаьрга Абу ЖахӀал вевза хьуна, и вежа Абу ЖахӀал вевзаш ца хилла цаьршинна. Делахь хезна хилла-кх цаьршинна, иштта Абу ЖахӀал бохуш цхьаъ ву, Делан Элчанна луьйш ву аьлла. И шайна хезчу хенахь, и вен ният хилла церан, шаьш а Делан Элчанна сий лардийр ду аьлла. ТӀаккха и жима ши къонаха цхьаъ МуӀаз ибн Ӏафра вара, важа МуӀаз ибн Ӏамр ибн Джамухь вара. Иштта хилла и кегийрхой Делан Элчанна асхьабаш юкъахь хилла болу. ТӀаккха тахана, валлахӀи, тахана бусулба нахана юкъахьа, иштта кегийрхой хийлаза бовла, уьш бевллачу хенахьа, кхиболу нах хуьлу, цара динарг цхьа доккха къа долуш санна, тӀаккха шайн меттиг йохарна кхоьруш, царна ца дуьйцу хӀума ца дуьйцу цара, царна луьйш шакар бу хьуна уьш. Вайна хаа дезаш дерг ду хӀокхунах, Делан Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, лерра, иза керстал ду иза. Делан Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, лерра, нагахь санна бусулба стаг цунна лийнехьа, иза дин чуьра араволуш ву, иза и вен ваджиб хуьлуш ду. Ӏелимашнеха ихтилаф, Ӏелимашнеха хилпало хилла яц оцу хӀуманна тӀехь. И вен везаш хиларра, иза дин чуьра араволуш хиларра. ТӀаккха нагахь санна и керста стаг дийнехьа, и керста стага муххале вен везаш ву, шайн керсталлехь кхин сов волуш ву иза. Амма Ӏелимашнеха, иза, масалан, оцу тӀехь иза Ӏелимашнеха барт хилла хилара, Делан Элчанна лийнарг, иза дин чуьра араволуш хилар, и вен везаш хилар, цу тӀехь Ӏелимашнеха иджмаӀ ю аьлла, Шайхул-Ислам Ибн Таймийяса шайн жайни чохьа, тӀаккха «Ас-Саримул Маслул Ӏала Шатимир Расул» бохуш долу, баттара даьккхина ира хилла долу турра, Делан Элчанна луьйш волу бохуш долу жайни чу хьахадина цо иза, ткъа иштта Къадил Ӏияд хьаялийна и иджмаӀ Ӏелимашнех барт хилар оцунна тӀехь. ТӀаккха Ибнул Къаттанс хьахийна иза. Амма Ӏелимашнеха ихтилаф хилларг, оцу хаттаргахь ихтилаф церан, хилпало хилларг хӀун ду хьуна аьлча, оцу стаге тоба дойтур ду я дац аьлла. Делан Элчанна лийна волу стаганна, цуьнга тоба дойтур ду я дац аьлла. Оцу тӀехьа тӀаккха дукхах болу Ӏелимаш наха цуьнга тоба дойтур дац аьлла. Имам Ахьмадса цу хьокъехь аьлларг хӀун ду? ТӀаккха имам Ахьмадса аьлла: «كل من شتم النبي صلى الله عليه وسلم أو تنقصه مسلما كان أو كافرا». Муьлхха а Делан Элчанна лийна хилла волу стаг, я иза сийсаза ван гӀиртина хилла волу стага, бусулба иза хиллехь я керста и хиллехьа, «فعليه القتل وأرى أن يقتل ولا يستتاب». И стаг вен везаш ву, суна иза вен везаш ву аьлла хета, цуьнга тоба ца дойтуш, аьлла имам Ахьмадса. Иштта Абдуллах ибн Ахьмадса, цуьнан, имам Ахьмадан кӀант Абдулласа, цо хьадалийна имам Ахьмадса, иштта хӀара дешнаш элира аьлла. Кхиболу Ӏелимаш нахагара, дӀабахана хилла болу Ӏелимаш нахагара деана иза. ТӀаккха виъ мазхӀаб да, виъ мазхӀаб да, церан иджмаӀ хилла, уьш а бу, и стаг дин чуьра араволуш хилар, иза вен везаш хилар. ТӀаккха Исхьакъ ибн Рахавайса цу хьокъехь иджмаӀ ялийна. Кху тӀехьа, иншааллахӀ, дӀадерзор ду вай. وصلى الله وسلم على نبينا محمد والحمد لله رب العالمين.